Hello, sopite ho, nadam jing hinam? Tunin jong thusim khat ana ngai kit utin, nangho tosotna jalin 4K alhing tauvin, kei hiche lai hin pengpeng jongleng, nangho tosotna tilouva, hichan kaphahna ding lampi aumpon, hijeh chun nachung cheh uva kakipana sangin, mabana jong neitosot jing diu kakinem in ahi. Tun, thusim langa ana lut kit taute. Kei jong nikhat hi, ina kaum pet cha hin, kaloipa kakoma hung lhailhun in, Bai, nona le tuni nilhah lang le gamleng in kache te, jan hi chu lou kache le sakeng nung tamtah kamu e, tin kakoma hung seitan ahi. Chun kei jong ama chu lungdong tah in kaven hitin kaseitan ahi. Bai, thil khat gasei inge kating, nommo vangsa hih o katin kasei in ahile, kaloipan jong, Ipi ham bai, sei o, khoh ding ahi, tin asei in ahi. Chun kei jong touna ding kapen, Bai, gatou ta ding o, ipi hile katin katousan, hitin kaseitan ahi. Bai, jan kamangin, lei sangtah khat in alem khom lhonin, ken kalem galkai in hinla, nang nalem galkai ding konin, lei chu ahung bongin, anoi langin naleng lha paipai in, hichea chun nathi paipai tai, tin kasei in ahi. Chun kaloipan, Bai, hiche pou chu mang chu manga koi ding ahi nge, hiche pou chu gelgel hih in, ana kigo o, tin eidalhah in, ama jong kigo dingin ache tan ahi. Chuin kei jong kalung kagel in, mang chu manga koi ding ahi nge, aphatna ding lang joh hinte katin, kei jong kakigo in, kaloipa chu kangah tan ahile, kaloipa jong phat chomkhat jouvin ahung in, chuin keini jong kagamlenna ding lang hon chu kajon lhon tan ahi. Keini jong theinoma, houlim togoma che kahi lhon jeh chun, kache gangthei lhon pon, hijeh chun nilhah lang khojin chipchep ahin, kagamlenna ding, kasachanna ding mun hon chu kalhung lhon tan ahi. Chuin keini jong mun kilem laitah khat kave lhonin, an le tui ho kakihon lhonin kanedoh lhon tan ahi. Chuin kaneh chai lhon phat in panmun lang kakihomto lhon tan, panmun ding kakihom lhon tan ahi. Kakihop chai lhon phat in ahung lhung masa penpen in hiche laiya icamp sonna hon ahin, meitih hitin ana kingahto ti kakito lhon tan, chuin kapanna ding hon lang lang cheh chu kakijot lhon tan ahi. Kei jong lungnom selin kachen, amun chu kalhun phat in pung kaga ven hile pung 8 makhai chu ana lha tan ahi. Chuin kei jong thingphung in kakaldoh in, touna ding kakihol in, touna ding phatah in kakisem in sa chu kahin chan pan tan ahi. Kei jong pung 1 lang tobang hiche lai thingphung chunga katou jou phat in, kanoi langa thil chak in kahin ja tan ahi. Chuin kei jong kaga khon kaven ahile, torchlight in kakhon kaven ahile, kaloipan torchlight ahin kikhoh a, athal puma keilam ahin jot chu kahin mu tan ahi. Chuin kei jong kagel in, ipi itile kaloipa hin tutah kakoma hung a ham katin kasei in ahi. Kagel in ahi. Kaloipa chu kicha a ahilou a le aman asa kap ding chu ahin kap phat na, kei eimu lou a hung lou lai a, ahisa a eihung hol hinte katin, tichun thipchet in kaum in ka torchlight chu kaga musah in, ama jong amu phat in keilam ahin jon in, kei touna thingphung a chun ahung kaldoh tan ahi. Chuin kei jong kaloipa chu kadong in, Bai, ibola kei koma nahung ham, tin kaga dong in ahile, hiche kadoh chai chai chet chet na chun anoi langa saham gin chu kahin ja tan ahi. Chuin kei jong kakihei loi chel in saham gin kajahna lang chu torch toh meithal chu kasip beh in kave tan ahi. Sa chu ahung nai cheh, ahung nai cheh cheh tan ahi. Ahung nai phat in kaven ahile, sakhi lentah khat ana hi chu kamu tan ahi. Chuin kei jong kakam in ahile, vangphat umtah in apet tah chun akiseh lhu jeng in ahi. Chuin kaloipa kakoi, Hung o bai, gala hite, katin kakum lho lhon in kache lhon tan ahi. Kei jong lampi chu kahin kihol in, nanglah ho chu kahin phet in, kasakapna chu kahin hol, kahin hol hol in ahile, sa chu kahin mu tan ahi. Kei jong kipah tah in kadel lut in ahile, kidang tah in kaloipa chu hiche kasakapna koma chun ana tou in ahi. Chuin kei jong lungdong tah in kaven, Bai, iti nagang na e, kanung langa nahung ham katile, katin lungdong tah in kaven, imacha gel sese lou in, Bai, kem lang in po hite, katin kem lang in kahin po lhon tan ahi. Sa chu kipah tah in kahin po lhon in, kabuh sonna mun hon kalhun lhon phat in, apuma poh thei hilou jeh chun kasem tel tel lhon in kago lhon tan ahi. Kong kasasem puma chun kaloipa chu kaga dong. Bai, nang ima nan kap lou ham tin kadong in ahile, eidonbut tapon ahi. Chuin kong kalung kagel in. Ken kakap ma aman kap lou jeh a chu alungnom lou a, eidonbut nom lou hinte katin. Kathipbeh in kong kamitsi a chun kaloipa chu kaga ven ahi. Kamitsi in kaga ven ahile, mei in asalvahna kaloipa ale aum ding chu, ale kamu tapon ahi. Chuin kong kalungdong val in kakihei in kaga ve kit in ahile, ale chu ana um kit tan ahi. Chuin kong kamitlha hinte katin. Lungnom sel in kakihei mang kit tan ahi. Kong kalung kagel pumin kaloipa hi ipi tile thipbeh boh a pao nom lou ham tin kagel in. Lungdong tah in ka um in ahile, kanung langa chun sahang khat in sagu poh lah lah a lhai gin tabang khu kahin jan, kakihei in kave loi chel in ahile, kaloipan sa asem lhah cha sunsun chu gou jong gou lou in hiti chun ahingsan in ana kit jah jah tan ahile, kong katija val in kaloipa koma chu, Bai, inati ham tin kadong in ahile, kaloipa chun eidonbut tapon ahi. Ka umpi hi kaloipa hilou ngap ngap ahitam tin phatah in kave kit in ahile la, kaloipa chu ahi ngal kit in, kahou le la eidonbut mong mong tapon. Chuin kong aumchan chu kalungdon mon in kamo vet tan ahile, aneh khop phat in ahung dingdoh in buh lhang lang chu ajon tan ahi. Chuin kong, Bai, hoiya nache got ham katin kadel phei in ahi. Anung chu kajui in kong kaha che chan chun ama che hat chen, ka ol che chan chun ama ol che cheh cheh in tichun kaha che le aha chen, ka ol che le aol chen hiti chun ipi kasei a ipi kadoh vang chun eidonbut mong mong tapon ahi. Lamkon lai kaphah hon phat in kaloipa chu kamitmu tah in amang tan ahi. Chuin kong katija val in katahsa chu akang den tan ahi. Kong kaloipa chu kalung hung lim dom phat na chun kakou in kahol lele tan ahi. Kahol lele in ahile mun khat na hin kengnung kahin mu tan ahi. Tichu kong kaven ahile kaloipa kengnung hidinga kaginmo jeh chun kengnung chu kajui tan ahi. Kengnung chu kong kajui kajui in ahile mun khat na hin janmang dia jong dei umlou, kaloipa atahsa a kona hung longdoh thisan chu bola twi kivei bangin ana kivei in ama chu ana lum tan ahi. Chuin kong hiche kamu mu a chun katahsa chu salam in athat in chomkhat chu sei ding sah ding helou in tichun kamo din den in kalung hung lim phat kit phat na chun kaloipa chu kadel lut in kakol in kakap tan ahi. Kong kagel kit in hijo langa pat a ka umpi chu kaloipa hitalou a alhagao joh ahi ding chu kahin he tan ahi. Kaloipa tahsa chu kaven ahile, atahsa chung chu sahang in akhutpi bang khun avun ho chu atel deh duh jeng in, chule sahang tin nung chu akigol leh luh jeng in, vet ngam sansan jong aumpon ahi. Chuin akom vel ho chu kaven ahile, humpi kengnung hidinga ginmo tamtah chu ana thang leh lut tan, chuin kong kahin he tan ahi, kaloipa toh sahang khat hi kiboi a kidel kha hon a, kaloipa hi atha kha hi teitei ding ahi ti chu kahin he tan ahi. Chuin kong hiche lai mun a kium sot le adihlou ding kahet jeh in chun kaloipa lung chu kahin pon kem lang chu kahin jon tan ahi. Tija tah le lungdong pum le lunghem tah a kaloipa lung kahin po jing lai in kanung langa kon in kaloipa o tabang khat in apeng in, Bai, neihuhdoh o, neihuhdoh o, atin akap kap jeng tan ahi. Chuin kong kati hung ja cheh cheh tan ahi. Kaloipa lung kahin po chu agih cheh cheh tan, katijat toh, kalel toh ahile mo dalhah thei la hi jeng lou. Hiti chun lel tah in kahin pon, kahin po pon ahile, ning khat hin kaloipa lung chu mi khat in ahin kailhah bang khun kapona a kon a chun tol in ahung chu tan ahi. Chuin kong lungdong tah le tija pum in kaven kaloipa kom a chun, Bai, nei ngaidam o, katin, alung chu kahin domdoh kit in, tichun kem lang chu kahin lhut go teitei tan ahi. Kong kilel lheh jongle alou thei lou a kem beh chu lhut teitei ding akiti jeh in chun kalel vang a chun hiti chun hahtah in kahin pon, kahin poh sunga jong chun kichatna, tijatna thei ajat jat chu katoh nan hinlah, kaloipa kangailut jeh le kem kilhut teitei lou le aboi ding jeh in chun ahah lheh jongle hiti chun kaloipa lung chu kahin pon nana in kem chu kahin lhut tan ahi. Kem Kahung lhun lhun a chun kong kalel val toh, chomkhat ga hai nem inge tin katouvin, kalungjin toh ipi bol a ilo ding ham ti chu kasai kah tan ahile, hiche pettah chun humpi ham gin kahin ja tan ahi. Humpi ham gin kajah jah chun kong bu kasonna kom vel lah a thingphung hoa chun kakaldoh loi chelin, aham gin kajahna lang chu kave tan ahi ahile, humpi khat bu kasonna lang nga ahung chu kahin mu tan ahi. Kong thingphung chunga kon chun kaven ahile, humpi chu bu kasonna langa ahung nai cheh cheh chu kahin mu tan ahi. Gal a konin kaloipa long chu humpi chun ahin mu mu chun angih toh thon ahung kikho tan ahi. Chuin kong tija pumin kaven, iham khat kilo lou le kaloipa long amai tel ding kahet phat na chun kong kameithal chu kalon in kadoi tan ahi. Kaloipa long ahin phah ding phat na chun kong kameithal chu soh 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 tin kameh pel tan ahile, vangphat umtah chun angeichang tah kakap khah pen, amun tah chun humpi chu akile lhu tan ahi. Kong ga kidel lut pai hen lang ana thi hih kha le katin, kameithal chang chu kalut pha kit in khatvei kakap kit tan ahi. Kong phatah in kaven ahile, athi mong mong chu kahet phat in kakum lhan kaga ven ahile, hiche humpi apang ho le a-oi vel lah ho chu chem ho le meithal ho a kikap nu, meithal ho a kikapna maha chu kahin mu tan ahi. Hitia humpi tahsa chunga chem a kisatna maha le meithal a akikapna maha kahin mu phat na chun kaloipa toh ana kidel a, hiche humpin kaloipa atha ahi chu kahin he tan ahi. Chuin kong kaloipa long chu munbit lai khat in kahin koi in, in langa mi ho, khosung mite kaseipeh ding chun kahung tan ahi. Kong tija tah le lunggim lungdon puma chun in lang kahin jon in, lampi a chun kahung hung in ahile, kaloipa chun hitin eihin kou kit in ahi. Bai, hoiya nache got ham, nei ngah in, nei dalha hih in, kakicha e, atia. Ogin puma keilam ahin del chu, akhonung gin chu kamu, kajan, kamu lou vanga chun, ama lim kamu lou vanga chun, akhonung gin chu kajan ahi. Chuin kong katija val behseh in kahung lhai tho tan ahi. Kong tija tah chun hiti chun kahung lhai lhai in ahile, kanung langa kon a hin khut vot lheh lhuh khat hin kakhut hi ahin tup tan, kahung tang chot tan ahi. Chuin kong kakingval in kapeng jeng in ahi. Kakihei in kaven ahile la koima kamu kit pon. Chuin lhavah noiya chun kale kahin mu in, kale chu kaven ahile, kale nung langa chun mi khat in kakhut atu a, eina kai kai jeng chu kahin mu tan. Chuin kong katija val behseh in kakhut chu kahin thing lha loi chelin kahung jam tan ahi. Kahung lhai, kahung lhai lhai in ahile, ning khat na hin kaloipa ana ding in, thisan naisan pumin melse tah khun ana um in, kei lang chu ahin ve tan ahi. Chuin kong ama lim chu kamu mu chun katija val behseh in kading den in, sei ding helouvin kamo din den tan ahi. Alim chu amelset val jeh chun vet ngam san san jong hipon, chujeh chun kamit kasing in kong hitin kasei tan ahi. Bai, nang dalha a che ding kahipoi. Khosung vengsung mite kahetsah a nang puiya hung kit ding kahi. Hitia nei suboi jing le iti kahetsah, iti kahung puidoh diu ham katin kasei in kakap tan ahile, chomkhat jou phat in kamit chu kahin hah in ahile ana um tapon ahi. Chuin kong in lang chu aganna thei chan in kahin del in, ana ana in khovah ding kon lang hin khosung chu kahin del lut tan ahi. Khosung kalhun lhun in, in kaphah masatna penpen kot chu kakiuvin, thil umdan ho chu kasei in ahile, khosung vengsung mite chu thu akipe son son uvin, khosunga gollhang athahat chu kakilheng doh uvin, tichun along kahin dalhahna lang, kasakapna lang hon chun kache tauvin ahi. Kei jong along chu kahin puphei uvin, khosung kahung lhun phat uvin bol thei thei kabol uvin, kin ho kabol uvin, phatah in vailhahna kanei uvin, kavuitoh tauvin ahi. Hiche kalse chu gamleng in kakinung thah kit tapon ahi. Jan khat kamang hin kaloipa kamu in, kaloipa nunga chun kei kalhai in, kaloipa chu amasang lang chun alhai lhai jeng in, kaloipa chu kakou in, bai, ana khongai tadih o, eina ngah o, ana ding o katin, hitichun kasam in kahin del del jeng in ahi. Hinlah kaloipa chu akinga dih pon, ama jong alhai lhai jeng in ahi. Mun khat a hin kom lentah khat ana um in, hiche chu kaloipan achom in ahile, hoitah in achop khup jel in, Ken chom leng kathi ding kahet jeh in chun kakichat toh ahile, hiche lai chun kompang a chun ka um in, kaloipa chu kasang in kakap kap jeng tan ahi. Hinlah kaloipa chun nung kihei a vet ding cha jong eigo pon, hiti chun achena ding lang chun ache che jeng in ahi. Kaloipa umna lang chu kong kaven ahi ahile, pahcha hoi tah tah tampi tah jen ana ke chu kahin mu tan ahi. Chuin chomkhat chun kaloipa chu ahung kinunghei in kei lang ahin ven. Nui heuvin amaiso chu ahin pun, akim ahei kit in pahcha kena lang chu ajon in pahcha ho umna lah chu alhun phat in atahsa chu amang amang in achai chai nan meibol toh vana alen tou chu kahin mu tan ahi. Chuin kei jong kahung khangdoh in kaloipa ngaina a chun kalhi along in hiche kalse vang chu avel in to le mu chu kanei kit tapon ahi.